teman-teman, ketemu lagi dengan spot mainan. Kali ini kakak lagi berada di sawah teman-teman. Lihat, wah, kita cari mainan di sini saja ya teman-teman. Kita cari kemana ya teman-teman? Wih, lihat teman-teman, kakak sudah menemukan mainan teman-teman. Wah, kebanjiran kayak teman-teman. Wah, kita bawa saja teman-teman. Wah, ya, simpan di sini teman-teman. Wah, ini ada mobil molen juga teman-teman. Wah, kita simpan saja lagi di sini teman-teman. Wih, bukan mainan teman-teman. Wah, kita ambil yang ini ya. Wah, ini lihat teman-teman. Dapat lagi teman-teman, lumayan panjang teman-teman. Wih, 3 mainan. Kita ambil lagi yang ini. Wah, ada truk oleng teman-teman. Ih, kayaknya terbawa arus air. Kita simpan saja lagi di sini. Ih, 4 mainan teman-teman. Wah, ini juga sama, truk oleng teman-teman, warna merah. Wah, kita bawa saja teman-teman. 5 mainan teman-teman. Wah, keren ya. Kita lumpuri saja teman-teman. Kita bawa bulldozer teman-teman. Wah, kita lumpuri saja di sini teman-teman. Lihat teman-teman. Lihat teman-teman. Wah, sudah berlumpur sekali teman-teman. Ih, kotor sekali. Kita simpan saja lagi di sini teman. Nanti kita bersihkan. Wah, sekarang kita lumpuri yang ini teman-teman. Ih, mobil molen teman-teman. Wah, kakak akan lumpur ya teman. Lihat teman. Woi, wah, keren, berlumpur sekali teman-teman. Wih, kotor, mantul. Kita simpan saja lagi di sini teman-teman. Wah, mantap ya. Wah, kita lumpuri yang ini teman-teman. Si truk oleng warna biru. Wah, mantap ya. Maju truk oleng. Wah, simpan lagi di sini. Yuk, kita lumpuri saja. Lihat teman-teman, kita lumpuri. Wih, wah, mantul. Lihat teman-teman. Wah, sudah berlumpur. Wah, kita simpan saja lagi di sini. Wih, wah, 3 mainan sudah berlumpur teman. Ambil si truk oleng warna merah. Turun truk oleng. Hihi, mantap. Wah, paling simpan lagi di sini. Kita lumpuri teman-teman. Siap, 1, 2, 3. Wih, mantap. Wah, sudah berlumpur teman-teman. Lihat, wah, truk olengnya berlumpur sekali. Kita bawa saja. Kita simpan di sini teman-teman. Wah, tinggal 1 lagi. Wah, ini truk molen kayaknya teman-teman. Kita simpan. Majukan saja. Wah, sudah di sini saja. Kita lumpuri langsung teman-teman. 3. Wih, wah, kotor sekali teman-teman. Lihat, wow, berlumpur sekali. Kita angkut saja, kita bawa, kita simpan di sini teman-teman. Wih, lihat, wah, sangat kotor sekali teman-teman. Mantul, teman-teman. Kita bersihkan. Wih, lihat, teman. Wah, sudah kita bersihkan saja. Wah, mantap. Ih, sudah bersih. Kita simpan saja di sini teman-teman. Wah, keren. Yang ini kita bersihkan lagi. Wah, lihat teman-teman. Wah, mantul. Kita cuci lagi. Wah, wah, sudah bersih. Kita simpan saja lagi di sini teman-teman. Wih, mantap. Tinggal 3 lagi teman. Kita bersihkan saja. Wih, wah, lihat, wah, terjungkil teman-teman. Wah, kita lagi, kita cuci ya. Wah, sudah bersih. Mantap nih. 3 mainan.